Tere tulemast! Tere, Peeter! Tere, Peeter! Et me oleme siis Tartu kunstimajas keset näitust, klassikalist aastanäitust, mille siis sina oled kujundanud. Et nagu mul on siia lehe peale kirjutatud, siis mina vestlen praegusel hetkel kõige kuulsama tundmatu kunstnikuga Eestis. Või vähemalt Tartus. Tartus, jah. Jah, et ma just mõtlesin seda, et sa oled saanud Vabepreemia, sa oled kujundanud selle aastanäituse, mis mõlemad tegelikult, ega nende kahe erinevad need nimekirjad, nad on tegelikult suhteliselt võrdväärsed. Sest need nimed, mis seal ikkagi figureerivad, need on väga tõsiselt võetavad. Et selles suhtes sa oled ikkagi nagu mingil määral tõsiselt võetav kunstnik, aga siis ma samas pean jällegi nentima, et näiteks Tartu Kunstimuuseumi või ka Eesti Kunstimuuseumi kollektsioonis sinu teoseid ei ole. Jah. Sa küll ei ole enam nagu selles suhtes, et sul on ka nagu mõttekaaslased, et ma just täiesti juhuslikult kontrollisin ja avastasin, et ka Mäepreemia võitjad Sirja-Liisa Eelmand ei ole mitte kummaski muuseumis, nii et me millegi pärast elame üksel kummalisel ajal, kus varasemalt, kui need olid üksed märgilise tähendusega sündmused, et nagu ikkagi neid, kui keegi sai sellise tunnustuse, et neid peeti nagu üksteks olulisteks kunstnikeks, et siin nad eeldatavasti olid ka riiklikes muuseumites olemas, siis tänapäeval need asjad ei käi enam käsi käes. Et kas sa näed seal mingisugust muudatust Eesti kunstis või mis sinu arvates toimub? Mul on nagu see probleem, et me ei ole nagu ennem ei ole elanud. Et ma olen elanud nagu sellel ajal, kus see muudatus on juba reaalsus. Aga ma ei oska nagu selles mõttes nagu öelda, et mis moodi ennem oli, et kuidas see süsteem ennem töötas. Ma arvan, et mingisugusel hetkel mul kindlasti ma oleksin tahtnud tohutult olla muuseumi ostuga. Et ja väga pikalt. Ma arvan, et see läks mööda võib-olla siis, kui ma olin 35 edasi, kus ma sain aru, et tegelikult see ei tähenda midagi. Ja noh, kui Vabepreemiast ka rääkida, siis et tegelikult nende preemiatega on ka nii ja naa, et kõige parem on mitte teada, kuidas neid preemiad välja antakse. Et kui sa tead, kuidas neid välja antakse, siis läheb osa sellest võlust läheb ära. Ja et kui sa oled olnud komissionides ja töödanud koolis ja teinud riiklike õppekavu ja siis olnud veel komissionides ja siis olnud koosolekutel. Ja, et see kõik võtab ära nagu auhinnalt, igasuguselt auhinnalt, tema sellise algse tähenduse väärtuse, sellepärast, et sa järjest täpsemini tead, kui tohutuid, kui suur on see mõjutajate arv, millest see sõltub. Et see au ja õnn jääb nagu selle teadmise juures järjest väiksemaks ja väiksemaks ja väiksemaks. Ja siis ma iga kord mõtlen selle peale, kui tänulik ma olen oma, mitte esimestele kunstiõpetajatele, aga minu jaoks kõige olulisematele kunstiõpetajatele, Kaja Kärnerile ja Heldur Viiresele selle eest, et nad siis, kui ma olin 18, ütlesid nad mulle, et tegelikult see kõik ongi väga ebaoluline. Ja oluline on see, et kas sa oled ise endaga rahul ja et kas sa oskad maalida või mitte. Ja see, nüüd tagantjärgi ma arvan, et ma hakkan ennast paremini ja paremini aru saama, kui täpselt need sõnad olid. Et ma arvan, et siin on, see on suhteliselt üks kõik, kas ma olen muuseumis või mitte. Kas sa arvad, et on toimunud mingisugune muutus selles osas, et mida peetakse tänapäeval või just praegusel hetkel, sest minu arvates see muutus ei ole toimunud ennem sinu aega, et selles suhtes, et no ma olin ikkagi liiga väike sel ajal. Ma no arvan, jah, aga kuni aastani 2015 sisuliselt olid kõik Vabepreemia laureaadid muuseumi kogudes, kuni aastani 2016 olid kõik Mäepreemia laureaadid. Et sa tahad nagu vihjata selle, et ma olen kui pretsendendi looja? No mingil määral, aga ma mõtlen, et kas on toimunud Eesti kunstielus mingisugune sükkene
muudatus, et see... Ma ei arva, et oleks mingisugune muudatus. Ma isegi arvan, et see on kõik nagu väga-väga vähetähtis. Ja et võib-olla tänu sellele, et ma arvan, et see on vähetähtis, et see on üks väga olulistest põhjustest, mille pärast mind muuseumis ei ole. Ma leian, et see on täiesti ebaoluline. No selge, ma loodan vähemalt, et see video läheb nüüd igaveseks ajaks igavesti kuhugi ülesse ja siis need, kes kunagi hakkavad ostma, et siis nad saavad seda juttu kuulata ja leida, et kuna sa ei taha, et siis ei olegi mõtet osta. Ei, tegelikult mulle praegu, kui sa selle teema üles tõstsid, siis mulle tuleb meelde, et aastaid tagasi, kui Tartu aastalõpu näitust valis žürii oli Tiiu Talvistu, ja ma olin natukene noorem ja natukene rohkem õhku täis kui praegu võib-olla ka mitte, et siis ma Tiiule kunagi ütlesin, et seda, et noh, et tegelikult, et ma tean, et ei, et noh, mind ei ole muuseumis ja et tegelikult ma ei müü ka teile enam et te jäite iljaks, et siis kui see oleks minu jaoks oluline olnud ja et kus oleks ilmselt innustanud ja et noh, kus sellel muuseumi ostul oleks mitte olnud rahaline väärtus, vaid see oleks olnud väärtus selles mõttes, et ma oleksin aru saanud, et ma olen oluline mingisuguses mõttes ja et keegi tunnustab mind, et sellega ta oled iljaks jäänud. Et mul on jumala üks kõik. Ja et noh, ma võin rahulikult öelda, et ma ei müü teile lihtsalt enam. Et nüüd on paraku on siis jõudnud selline koht kätte, kust peate ootama ära minu surma, et siis minu pärijate käest osta siis minu töid. Selge. Mis siin praegu innustab üldse? Mind innustab, ma loodan, et see on olnud nagu suhteliselt pidev, kahtlustan, et ilmselt mitte, aga praegu innustab mind see, kuidas ma seda ütlen, mind innustab see, et ma elan hästi. Hästi elamine innustab mind. Mida tähendab sinu jaoks hästi elamine? Ma arvan, et ma olen nagu kogu aeg proovinud õnnelik olla, aga ma olen seda kindlasti vähem osanud olla. Et sellise korraliku ühiskonna liikmine olen ma ikkagi kogu aeg tundnud piinlikust selle üle, et ma ei oska midagi või et ma teen midagi liiga halvasti või et ma ei tee nii piisavalt palju või et ma olen rumal või inetu ja et mulle tundub, et ma olen sellest natukene lahti lasknud ja elan kaunases ja olen õnnelik. Et ma söön korralikult, mul on koht, kus tööd teha. Ma maalin ja joonistan peaaegu, et ainult ise endale antud seisuga. Mul on köök, kus ma tahan teha hästi süüa. Ja see on väga oluline, et seda ma ilmselt pean rõhutama. Köök on väga oluline. Et jälle tagasi minnes ma mäletan, kui ma olin 16-17, kui minu olin oma isal külas ja isa ütles, et tegelikult üks olulisi asju iga inimese elus on see, et ta peab õppima süüa tegema. Sest see on kõige kiirem elukvaliteedi tõus, mida me saame tekitada endale ja jälle tänulik oma isale, et ta õpetas mind süüa tegema. Et mul on jälle üle tüki aja, mul on köök, kus ma saan seda teha ja ma naudin seda siiralt ja 100%. Ma teen hästi süüa. Iga päev. Aga siis lähme kohe sinna päris ajast tagasi. Ma luban, et me tuleme ka nagu välja sai reklaamitud selle konkreetse näituse siin ja räägime ka ära selle, kui hästi või halvasti on Peeter Grossmani arvates Tartu kunstiga, aga räägiks kõigepealt sellest, räägiks kõigepealt Peeter Grossmanist. Räägime. Ja läheks sinna kohe sinna päris algusesse tagasi, et mille sa alustad kõigepealt laste kunstikoolis ja seda teed sa juba siis 10-aastaselt, et aga kas see oli nagu selline sunnuslik või see oli sul mingi loomulik anne ja siin nähti, et kohe hakati kultiveerima seda või mis sind selle kunstini viis ja mis sealt viis edasi selleni, et sa reaalselt hakkasid sellega tegelema? See on tegelikult, et ma arvan, et laste kunstikool on ikka rohkem ema ja
ja selge saatmine. Ja lastekunstikool oli kindlasti väga tore ja oluline, et mul on au olnud õppida kompositsiooni Indrek Hirve käe all, kelle kompositsioonitunnid nägid välja niimoodi, et ta ostis meile alt Toome poest düsessi kommi ja limonaadi, et me oleksime vait ja isekaks. Et sealt pärinevab minu kogu arusaam kompositsioonist. Pärineb sellest ajast. Ja siis Leili Parhoomikuga kirjutasime me ümber vaga kunsti ajalugu lehekülgede kaupa. Kuni renessansini enam vähem saan aru tänu sellele, et me sealt edasi ei jõudnud. Ja, et selles mõttes oli lastekunstikool muidugi väga vahva. Aga ei, ma arvan, et päriselt ongi mäestuudio, et muidugi ma juba tahtsin mingisugusel hetkel ja pärast olid lastekunstikooli õhtused kursused, kus ma oma sõpradega käisin ja siis ma olin ikka juba väga kunstipärane ja boheemlane ja kõik need muud asjad. Aga mäestuudio kindlasti oli see, kus see muutus teataval määral nagu selliseks valikuks. Sest mäestuudio oli ikkagi väga selgelt juba oli valikul, minu valik. Tõsi küll mõjutatuna teatavatest eluseikadest mind visati Miina Härmast välja ennem lõpueksameid, nii et ma ei saanud Erkisse sisseastumiseksameid teha, sest et mul puudus keskharidus. Mäestuudios oli kõigile suhteliselt üks kõik, milline mu haridus on. Mäestuudio oli selles mõttes nagu ainukene variant, aga mäestuudio oli see, mis mind järgnevate aastate jooksul mõnes mõttes määratles ja määratleb ilmselt siia maani. Et ma väga õnnelik, et asjaolude kokkulangemise tõttu sattusin ma mäestuudiosse. Oleks olnud kindlasti ka variandid, kuidas ma ei oleks sinna sattunud. Et mine tea, oleks ma natukene rohkem pingutanud, siis ma võib-olla oleksin lõpetanud Erki maali või graafika ja elaksin ilmselt Tallinnas. Aga sul oli siis, sest ütleme, see lastekunstikool lõpeb ju ikka vanem ära, aga sul oli siis juba keskkoolis olles, sul oli selge teadmine, et sina hakkad vähemalt edasi õppima kunstnikuks, et see, kas sa saad, see ei ole veel teada. Ei olnud, seda eelteadmist ei olnud. See lihtsalt oli nagu, ütleme, mäestuudiole mõnes mõttes oli ikkagi paratamatus, et mul ei olnud keskharidust, ma käisin Vanemuises lavatöölisena tööl. Ja siis ma avastasin, et tegelikult ma saan mäestuudiosse ka minna. Noh, nii palju siis teadlikest valikutest. Aga see ema mõjutus võib-olla ei olegi isegi mitte see, et ta pai mind kunstikooli, vaid see, et meil oli kodu oli täis kunstiraamatuid. Ja et ma arvan, et see on tunduvalt olulisem. Televisioon oli tähtsusetu, interneti ei olnud. Kui mul oli igav, siis ma veetsin väga palju aega koos kunstialbumitega. Et sellised raske lapsepõlv koos kunstiraamatutega. Sa ei ole on ju päris mäestuudio esimene, sa oled teine aasta. Kas selleks ajaks, kui sina sinna läksid, kas selleks ajaks oli see nagu kõik paika loksunud, et selleks ajaks töötas juba õlitatult või ta veel oli siukses täiesti arengu faasis? Ma ei tea, ta mõnes mõttes arenes kogu aeg sellega. Mäestuudio üks tohutuid boonuseid on see, et seal ei ole, kuna ta ei ole riiklik kool, siis seal ei ole õppekava. Ja õppekava on üks asi, mis nagu jäigastab kogu süsteemi. Ja kui õppekava ei ole ja tegelikult õpitakse lihtsalt vastavalt sellele, mida inimestel on vaja, ja mida õpetajate lõpetada on, siis see tegelikult ongi kogu aeg arenev protsess. Et see, ma ei näe nagu seda hetke, kus mäestuudio oleks valmis saanud või olnud vähem valmis või rohkem valmis. Et nagu arvestas seda, et nad alustati 7-8 inimesega, ma saan küll aru, et seal olid kindlasti ka mingisugused organisatoorsed probleemid ja rahaprobleemid ja kes ja kuidas,
aga et need on ikkagi niivõrd väikese gruppi puhul on need niivõrd väikesed probleemid, et ma arvan, et Mäestuudio oli valmis sel hetkel, kui ta tekkis. Et ta oligi valmis ja ta lihtsalt on olnud väga erinev läbi aastate. Mis sa ise arvad, millisel, kui sa nüüd tagasi vaatad, et mis kohas sa, ütleme, kunstilises mõttes olid sellel hetkel, kui sa... Väga kehvas. Väga kehvas. Ei. Mille pärast sind vastu võeti? Ei, ma arvan, et Indrek Kirv ütles, et võtame sellega. Kas sa olid 88 vist toimunud ka see punkarite näidus, kas sa seal ka osalesid? Ei, vaat, see on jälle huvitav, et Peeter on kindlalt veendunud, et ma olin korralik punkar. Tegelikult ma olin korralik punkar, oli ma siis, kui ma olin 30. Et siis, kui ma olin 18, siis ma olin tegelikult väga vähe punkar, siis ma kartsin punkareid sellepärast, et nad olid hirmsad. Ja ma arvan, et ma läksin nagu Tartu mõistest, tähendab, ma käisin, muidugi, ma käisin Püssirohu keldris ja pidi on ju kuidagi. Ja nii edasi, et nagu mingi kohustuslik programm oli täidetud, aga et ma arvan, et ma lähen nagu Tartu mõistes rohkem nagu selle mõistele rohkem nagu kaltsakas või nagu selline... Kampsun. Jah, selline tolleaegne mingisugune kummaline uus hippi versioon, kes istub kohvikus tühja kohvitassi taga ja loeb Herman Hesse Steppi hunti. Selline kurb. Sügavalt kannatav noor inimene pikkade rasvaste juustega ja ilma rahata. Kellega sa seal muidu selles mäes koos olid? Kes oli sinul lennus, kes olid varasemad? Ära küsi. Ei mäleta. Ei, küsimus ei ole selles, et ma ei mäleta. Küsimus on selles, et Mäestuudios juhtus selline asi, et 88 oli esimene lend, 89 oli järgmine ja esimesed kolm, kas ka 90 ja võibolla isegi 91, et need moodustasid tegelikult niivõrd monoliitse ühtse gruppi, et tegelikult ma ei suuda välja noppida enam seda, kes tuli minuga samal aastal. Ma saan võibolla esimese aasta peaksin isegi võibolla kokku saama, ainu, aga näiteks teine kolmas aasta sissevõtmine läheb mul sassi. Sest me olime üks grupp, me käisime samal ajal koolis, meil ei olnud kursuste süsteemi, ainu. Me õppisime sama asja, see oli lootusetu. Me elasime üksteise toel, see oli väga segane ja õnnelik aeg, ainu, kus nagu ühelt poolt raha ei olnud ja midagi ei olnud ja teiselt poolt oli kõike ja elati üksteise toel. Ma arvan, et see meenutas väga praeguseid võib-olla mingisugust squatti või squatti selles mõttes, et me olime üksteise toeks kõik lihtsalt. Et kui kellegi oli raha, siis mindi koos sööma ja kellegi raha ei olnud, siis mindi kellegile koju sööma ja söödi ema külmkapp tühjaks. Et noh, et see oli selline normaalne protsess. Et, ja see tõttu on, seal ei olnud kursust. Noh, et see on nagu, selles mõttes, et see on üks asi, mis jälle eristab, et seal ei olnud. Kursus oli ebaoluline. Ja sest algusest peale oli teada, et Mäestuudio proovides edasi kanda omaaegseid pallaslikke väärtusi, siis algusest peale oli ju selge sellist asja, et õpiaega, kui sellist määratletud õpiaega ei ole olemas. Et sa käid Mäestuudios nii kaua, sa tunned, et see on sulle vajalik. Aga me uskusime seda ja ma usun seda siiamaani sellest, et, noh, et keegi ei saa võtta mult õigust minna homme Mäestuudiosse maalima. Ei, homme ei saa, homme laupäev, esmaspäeval. Aga kuna see ikkagi ei olnud selles suhtes ju ametlik õppasatus, et mida te kõik seal nägite, et mis te saab siis, kui te sealt kunagi ükskord saate selle? See peaks olema tegelikult küsimus kellegile, kes oli selle hetkel, kui ta sinna sisse astus vanem kui mina. Mina olin 18 ilma keskhariduseta, mul ei olnud väga palju muid võimalusi. Ma leidsin inimesed, kes sobisid mulle, et nad tahtsid maalida. Minus oli ka mingisugune soov maalida oli olemas, et see ühendas. Ja edasi enamus olid vanemad. Väga paljud olid juba käinud sõjaväes ja tulnud tagasi noormeestest ja tegelikult ka
tütarlapsed olid üldjuhul vanemad. Ma olin pikka aega kõige noorem. Et ma arvan, et neil võib-olla kuidagi võis olla mingisugune, et mida ma hakkan tegema või mul ei olnud, ma lihtsalt elasin. See on kulgemine, sa lihtsalt sa lähed vooluga kaasa, vool on sind selle koha peal ära kandnud ja sul on tegelikult väga hea ja huvitav olla ja sa lähed sellega kaasa lihtsalt, ujud. Ei ole olnud, noh, mäestuudio ei kultiveerinud nagu seda ideed, et sinust peab saama kunstnik. Ei pea, et sa õppisid, proovisid õppida nägema. Selle ajal, kui ma seal olin, ma ei oleks suutnud seda niimoodi sõnastada. See on ikkagi nüüd, olles aastaid ise olnud õpetaja ja aastaid maalinud ja et ma saan praegu seda niimoodi öelda. Siis, kui ma seal olin, siis oli see lihtsalt lahe punt inimesi. Ja me ei suhelnud ju mitte. Võtame tolle aegse, ma ei tea, ma võib-olla teen nüüd liiga, aga et mingisugune meediakajastus tolle aegne mäestuudiast on ikkagi see, et mäestuudio oli mingisugune väga imelik, konservatiivne, tohutult sulgunud, ise enda naba vaatav, impressioniste jumaldav, mingisugune selline sekt. Sest tegelikult me suhtlesime väga aktiivselt ju kogu 88 tekkis ka siia see siis Erki filiaal ja hiljem Maani osakond, me suhtlesime ju aktiivselt oma vahel. Peod olid ühesed. See tohutu suhtlus on ju, pluss sinu poolt meelde tuletatud punkarid on ju. See on sama seltskond, väike linn. Noh, et sa elasid lihtsalt ühes sellises natukene boheemlikus, kindlasti keskmisest oluliselt vabameelsemas ja kummalisemas seltskonnas. Aga mida sa sealt mäed suudas oled, sa ütled, et sa õppisid vaatama seda, sa said hiljem aru, aga mis on see, mille sa sealt endale siis kaasa said? Ja millisel hetkel sa tundsid, et see on, mul on siin kirjas, et see on aasta 95, et sa tundsid, et sulle on tolleks hetkeks, et see on ammendanud või et sa oled saanud kõik, mis seal saada on? No, ma arvan, et see oli huvitav küsimus, et kas ma peaksin rääkima nagu Eli või tegema sellest midagi ilusamat. Aastaks 95 olid ma jõudnud sellise koha peale, kus ma sain aru, et kui ma mäestuudest ära ei lähe, siis ma joone jääst surnuks. Ja siis et ma läksin sealt ära. Mis ma sealt kaasa sain? See oli, ma arvan, et see oli kuskil kolmandal, neljandal aastal, kui juhtus see, et ma, see on nagu selline, see kõlab hästi, vastab tõele, ei mõtle välja. Et ma läksin omikul välja ja ma äkki nägin kõiki neid vahetoone, millest olid Heldur Kaja mulle rääkinud 3 aastat. Ja mul oli nädal aega valus, sellepärast, et kõik oli nii värviline, et seda ei olnud võimalik välja kannatada. Ja siis see lihtsalt sa harjusid sellega ära ja siis see muutus uueks reaalsuseks. Ja see oli selline plõks. Ja selle ma sealt kaasa sain. Ikkagi see, vähemalt minu puhul, see nii-öelda tuim natuurist maalimine, väga kindlatele reeglitele allutatud püüdlus, ehk siis püüe teha kogu aeg natuurist nii nagu sa näed, ja siis väga oluliselt niimoodi, nagu sinu õppejõud näeb. Ehk siis see viimane on nagu tihti peale olulisem kui see, mis moodi sulle tundub. Ja siis sa aastate jooksul sa võid järjest rohkem vaielda ja sinuga järjest rohkem arvestatakse. Ehk siis, et kui esimesel aastal ei olnud seda vaidlemisruumi nagu suurt üldse, siis on ühel hetkel, et kui sa ikkagi ütlesid, et minu jaoks on see toon ka seal varjus sees, siis selle, seda aksepteeriti. Et ikkagi
ikkagi vaatamise õppimine läbi suhteliselt tuima töö ja väga lõbusa seltsielu. Nii, ma arvan, et ka esimene isiknäitus tuleb sul on ju siin vähemalt mul on niimoodi kirjas, me juba ennem nägime, et see ei ole tegelikult täielik sul see nimekiri siin, aga et esimene isiknäitus tuleb sul peale seda, kui ja ka üldiselt ka grupinäitused on selle mäe stuudio lõpupoole seal, aga esimene isiknäitus tuleb pärast seda ja siis me näeme, siis on sealt kohe, siis sa ju koheselt läheb ka paar aastat hiljem lähed sa ka sinna selleks, et saada endale diplom kätte keskkooli oma, lähed täiskonnute gümnaasiumisse ja sealt edasi on juba ka maaliosakond. Aga miks sul tekis see tunne, et sul on vaja veel sealt edasi minna? Et kas sa ei olnud siis piisavalt valmis? Ei, ma arvan, et küsimus oli selles, et ma võib-olla ikkagi soov saada kunstnikuks oli nii nõrk, et kui ma vaatan inimesi, kes saavad kunstnikuks varem või hiljem, siis mul on üldse väga suur kahtlus, et väga võimalik, et ma lihtsalt ei olegi kunstnik. Ma ei taha kunstnikuks saada, ma tahaks maalida. Ja mulle tundub, et siin tekib mingisugune erisus. Ja kuna ma ei tahtnud nagu kunstnikuks saada, et see ei olnud nagu eesmärk oma, et ja oli aeg, oli mööda läinud, siis ma sain aru, et nagu võitlus tuuleveskitega on suhteliselt mõtetu, et kõige lihtsam on minna omandada keskharidus ja siis minna ülikooli ja saada kõrgharidus, et ma ei jõua nagu ennast ümbritsevat maailma ümber teha nii palju, et ma sinna ära mahuks, et mul on lihtsam saada kõrgharidus, et mul on lihtsam saada diplom. See on paperit vaja? Mul on paperit vaja. Kas sa selle peale, kas sa oled kogu aeg mõelnud enda ja kunsti seosest ainult maalikunsti terminites või sa näed, või sul oli mingil hetkel, 90-ad, ma teame, et seal tuleb peale kogu see uus meedia, uus mõttemaailm edasi, et kas sa nägid siis, et on ka, et kas sinu jaoks oleks olnud mingisugune muu võimalus või oli maalikunst ainukene see, mida sa soovisid ja mida sa tahtsid või mida sa oskasid? Võib-olla see pigem see viimane, et mida ma arvasin, et ma oskan võib-olla. Et hiljem ju tegelikult, et mulle nagu tagantjärgi on olnud kahju sellest, et ma ei sattunud graafikasse. Ja ma arvan, et mul oleks sama põnev olnud. Aga noh, see on juba tagantjärgi jälle, et sa kunagi ei tea, kuidas see läheb. Et ma olen nagu kogu aeg väga rahul olnud sellega, et mis minuga juhtunud on. Et kui ma tagasi vaatan, mulle tundub, et kogu aeg on juhtunud need asjad, mis juhtuma peavad. Ja sa lihtsalt elad koos nendega. Et muidugi ei oleks väga tore olnud, kui ma oleks lõpetanud näiteks korralikult koos oma klassikaaslastega keskkooli, läinud Eesti riikliku kunstiinstituudi sisseastumiseksamitele, mingile arusaamatul, mulle arvas, võib-olla sellepärast, et ma oleks sisseastumiseksamitele registreerides näinud ühte kaunist tütarlast, kes oleks läinud graafikasse ja oleks läinud koos temaga graafikasse sisseastuma ja oleks saanud graafikasse sisse, ma oleksin praegu lahe graafik. See väga kaunilt kõlab, aga ei läinud niimoodi. On sul kahju? Graafikast on natuke kahju sellepärast, et nii palju, kui ma seda hiljem proovinud olen, mulle tundub, et ta on sama põnev kui maalimine ja et no, siis on kogu aeg kahju, et kõike ei jõua ära õppida. Aga siis, kui sa lähed lõpuks sinna paperit saama sinna maaliosakonda, ja mis asutati, nagu sa juba ütlesid, samal aastal kui ka mäeatelli, 98, kas siis on juba Elken eesotsas või veel ei ole? Elken, jah. Mis see, mõukene see oli, et tulla viirese juurest minna Elkeni juurde? Minna mitteametlikust ametliku? Ma arvan, et oli hästi lihtne selle, et ma sain kaasa võtta, kõik olid minust 10 aastat nooremad, kes sisse astusid. Ujusin sealt suhteliselt lihtsalt läbi. Sa said ka midagi sealt? Pealpaberi? Kindlasti. Ma arvan, et
et sa ei saa kuskil õppida niimoodi, et sa midagi ei saa. Ma teeksin maali osakonnale väga liiga, kui ma ütleksin, et ma sealt midagi ei saa. Ma arvan, et ma sain maali osakonnast tohutult. Ma sain väga palju uusi tutvusi. Ma arvan, et kõik õppijad, kes mind õpetasid, on väga olulised. Et ma arvan, et ma olin selleks ajaks piisavalt valmis, et ma oskasin õppida kõigilt. Kes sul seal toona veel peale oli Telken, Kask? Kask ja Silja Salmistu. Mind vist küll, ma hakkan mõtlema, Luik kindlasti Tõnis Paberit. Rooma Toomas Mass kurat õppis koos minuga koos, ei õpetanud veel midagi. Aga sa, koolimata sellest, et sa läksid sinna paberit saama, ma tean, et sa oled väga laiski inimene loomulikult, aga et sa olid seal taaskord, sa olid veel pikemad seal, kui sa olid mäes. Ma 2005. aastani, see on ikka väga pikk aeg. Veetsin seal pikalt aega, jah. Kas see lihtsalt oli mugav, et toona sai? Ei, see oli lihtsalt see, et ma ei suutnud ennast kokku võtta ja seda ära lõpetada. Mul oli perekond ja lapsed ja mingisugusel ajahetkel oli mul 2-3 töökohta, ülikool ja 2 last. Näed, see nagu... Kui sa olid juba 10 aastat vanem, kuidas see suhe on, et sa olid, teistpidi sa olid on ju, mäes olid sa olnud noorem. Ja siis sa nüüd olid nagu siukene nagu isakene. Ma proovisin kõik tagasi teha ja rikkuda ära võimalikult palju noori inimesi. Tuli välja. Ma arvan küll. aga sa suutsid, ma arvan, et sa tulid sealt välja peaaegu samasugune sõna. Küll ma ei tunne sinu seda kõige varasemat loomingut nii täpselt, aga minu arvan, sa tulid välja suhteliselt siiski sarnasena sellele, mis sa olid siis, kui sa mäest välja tulid? Jah ja ei. Ma arvan, et see on nagu... Ma arvan, et ma oleksin tulnud kindlasti oluliselt teistmoodi välja juhul, kui ma oleksin päriselt õppinud rohkem. Ma arvan, et ma nautisin seda Tartu Ülikooli kaduma minevat vabadust käia kuulamas erinevaid loenguid, mitte anda eksameid. Ja tasakesi ühest aastast teise. Näiteks ma olen sissejuhatust semiootikasse ja ma olen kuulnud 3 erineva õppejõuga. Ma ei ole teinud mitte ühtegi eksamit. See on väga põnev. Ja tegelikult, kui päris aus olla, siis ma hea meelega käiks nagu Tartu Ülikoolis edasi lihtsalt, sest see on väga põnev. Aga ometiga sa lõpetasid ja selleks ajaks olid nagu, selleks ajaks sa juba olid enam vähem. Ma arvan, et selle lõpetamise ajaks see kõige kuulsam tundmatu kunstnik Tartus enam. Või noh, ei, veel jah, võibolla, aga hakkas vaikselt tulema. Puudu oli ikka veel. Natuke oli veel puudu. Ja siis sa läksid koheselt, läksid magistratuuri edasi nagu ühest paperist ei piisaks, on ju? No magistratuuriga oli see, et see oli viimane aasta, kus minusugustele oli nagu võimalus riigil arvel selle kohale saada. See on see õnnetunud jälle ülemineku hetk. Mis see siis oli? 4+1, 3+2 või? Midagi sellist. Ja siis ma mõtlesin, et tühja mul seda magistratuuri vaja oli. Aga ma mõtlesin, et kui ma ei proovi, et noh, et siis ma pärast hiljem mõtlen, et noh, et oli siis nüüd nagu raske kirjutada, et ja aga muidugi ja no selle ma mis pean ka YouTube'ile ära rääkima, et ma ei saanud sisse tegelikult magistratuuri selle pärast, et nii tark oli Jaan Elken küll, et ta seda ei teinud, et ta oleks sisse võtnud. Aga siis juhtus õnnetus. Õnnetus oli järgmine, et keegi nendest, kes sisse tahtis saada, oli käinud õpetaja õppes. Ja siis läks kellelgi ülikooli töötajal, läksid nagu mingisugused asjad sassi ja siis ta ütles, et aga et, noh, teil juba on nagu mingisugune lisaharidus ja et see ei ole võimalik. Ja avaldati nimekirjad,
kus need olid välistatud ja siis mind oli natukene liiga vähe taha surutud. Ma olin seal kohe piiri taga. Ja nagu eest üks ära kukkus, nii mina olin sees. Et nimekirjad ilmusid ära ja siis selgus, et no, tegelikult on ikka tegemist väikese eksitusega ja ma arvan, et see võis isegi olla Maris Palgi, kes siis nagu tõusis tagasi ja siis võeti sel aastal magistratuuri sisse 3 inimest + 1. Nii et ma olen tegelikult magistratuuri sain puhtalt nagu ametniku vea tõttu. Mm-hmm. Aga no, tänu sellest, et sa seda ei lõpetanud, me saame aru, et nagu esialgne otsus oli õige, ütleme nii. Ei, otsus oli muidugi õige. Aga mis see... Aga ei, no sama, me ei tea, no aga mis on õige. Tänu magistratuurile õppisin ma 4 kuud Läti kunstiakadeemias ja ma arvan, et see 4 kuud on, kui me räägime sest 10 aastast, mis ma õppisin Tartu ülikoolis ja siis 4-6, mis ma õppisin Läti kunstiakadeemias, siis Läti kunstiakadeemia 4 kuud olid mulle kui kunstnikule, mulle kui maalijale, olid kindlasti kasulikumad kui eelnevad 10 aastat Tartu ülikoolis. Miks? Sellepärast, et meil ei ole seda süsteemi, sellepärast, et nad on suutnud hoida ennast akadeemiana, mitte ainult nime poolest, vaid nad hoiavad akadeemilist hierarhilist liini. Ja seal on selliseid kummalisi relikte nagu joonistamisõpetus, mis on väga põnev, kui sa sellega esimest korda elus kokku puutud sellises olukorras, kus see on mitte ühe isiku oskus, kelle käest sa saas seda omandada, vaid kus see on struktuurne, kus see on terve kooli printsiip, kus ilma selleta kellelgi selles koolis ei ole võimalik eksisteerida. Ja see on väga huvitav, et mitte, et meil ei oleks Eestis mitte ühtegi inimest, kes ei saaks joonistatud, vaid kui sa oled olukorras, kus see on süsteemne, kus see on akadeemiline printsiip, see on väga huvitav koht. Mida sa sellest põhimõtteliselt ütleme 10 aastast koos Elkeniga, mis sa sealt said kätte? Mis oli teie suhe? Kas me Jaaniga või? Jaaniga, ma arvan, et meie suhe oli kõikum. Väga diplomaatiline vastus. Ma arvan, et me saime kõige paremini läbi magistratuuris. Ma võin sulle öelda ka põhjuse, ma olin ainuke, kes koolis käis. Üle ei käinud üldse kohal. Kuidas sa seda maaliosakonda siis hindad tänad järgi? Hästi. Hästi. Aga kuidas sa, me oleme varem rääkinud sellest, kuidas ühtepidi see maaliosakond on kindlasti Tartu jaoks olnud hea ja Eesti kunsti jaoks. Aga et sa oled sellest suhtunud väga kriitiliselt, et kas sa juba toona nägid neid mingisuguseid sinu jaoks, neid mingeid allakäigumärke? Kindlasti. Aga küsimus, vaata, sellega on nüüd niimoodi, et üks minu kriitika algpõhjusi oli selles, et ma hakkasin õpetama Tartu kunstikoolis. Ühest hetkest sai sellest minu põhiline elatusallikas. Ma olin täiskohaga tööl. Mulle meeldis Tartu kunstikooli arengusse panustada ja seetõttu ma olin üks nendest inimestest, kes tegeles muulgas ka kooli arenguga, mitte ainult oma aine õpetamisega, vaid ka uute õppekavade arendamisega. Ja nii edasi. Ja ma arvan, et üks minu põhiline kriitika tekkis võib-olla selle koha pealt, kus ma ise olin sunnitud hakkama, ma olin sunnitud tegema õppekavu ja mõtlema selle peale, mis moodi inimesi üldse saab õpetada. Et seal tekivadki sellised käärid. Et mulle tundus, et on väga palju asju oleks võimalik teistmoodi teha. Paremini? Jah. Nii nagu mulle tundus. Mulle tundus, et saaks paremini. Jah. Kas sa alustasid kunstikas, alustasid sa kõigepealt ju
koomiksiga või see tuli hiljem või ? Ei, koomiks tuli hiljem. Ma alustasin kunstikoolis. Tegelikult ma arvan, et minu esimesed tunnid olid joonistamine ja joonistamine kipsi. Ja ma tundsin ennast väga ebakindlalt sellepärast, et mulle tundus, et ma ei oska joonistada. Nii et mõnes mõttes, et need on nüüd jälle sellised kummalised asjad, et ma arvan, et ma õppisin joonistama siis, kui ma seda õpetasin. Et mis kummaline, võib-olla väga loogiline, ja et ma lihtsalt pidi minema ühe inimese juures teise inimese juurde ja kõigil on see sama kipsi all kees ja ma pidin aru saama, mida nad valesti teevad ja mida võiks teistmoodi teha. Nii et ma arvan, et ma mõnes mõttes õppisin joonistama alles siis, kui ma seda õpetama hakkasin. Miks sind võeti sinna üldse toona? Ma arvan, et nii nagu kogu maailm toimib isiklikud tutvused. Selge. Aga seda on küsitud väga sageli õpetajate käest, et mida sa ole, kas sa ise arvad, et sa juba ütlesid, et kas sa ole, mida sa oled saanud nagu oma õpilastelt? Et kas see on nagu, kas see aitab sulle kaasa selle juures, et nagu oma enda loomingut teha? No, mis me, ma olen sisuliselt 17 aastat õpetanud on ju, ja ma olen sisuliselt läinud koolist ära nii kaugele, kui mul on vähegi võimalik. Ja, aga muidugi, kui ma panin üles siin seda aastalõppu näitust, siis külastasid mind minu kaks endist õpilast. Ajasid minuga 2,5 tundi juttu ja jõime ära 1,5 pudelit head veini ja nad kinkisid mulle 2 pliiatsit. See on väga hea. Ma tunnen ennast nagu väga uhkelt, et nad otsivad mind ülesse. Et nad tulevad Tallinnast Tartusse selle jaoks, et minuga juttu ajada. Aga ütleme, kui me võtame nagu ütleme kunstniku loomingulise tee sellise teljana, et kuidas sa näed, et sa oled muutunud võrreldes ütleme pealemäge, peale ülikooli ja siis juba pikka aega õpetanuna ja siis võib-olla ka praeguseks hetkeks, et mis see areng sinu jaoks on olnud? Ma ei tea, see ongi areng. Nad on kõik olulised, et kõik nad on väga olulised etapid. Ma jään endale kindlaks, et ma toetun kogu aeg mäestuudiole. See, mida nad lubasid, seda nad tegid. Nad andsid mulle fundamendi. Ma olen seda korduvalt erinevates kohtades öelnud, et iga kord, kui ma tunnen ennast ebakindlalt, siis mul on see koht, kuhu ma saan jala maha panna. Nad on annud mulle selle koha, kuhu ma saan jala maha panna ja öelda, et nii, et väike segadus on ju, panen jalad maha ja vaatan, et noh, kuhu ma siis nüüd edasi lähed. Maali osakond kindlasti andis mulle tohutult tänu loengutele, tänu erinevatele inimestele erinevaid perspektiive, mida ma võiksin sellega, mida mäestuudios õppisin, mida ma võiksin sellega teha. Sest mäestuudio tegelikult sulle seda, mida sa sellega tegema hakkad, ei ütle. Maali osakond kindlasti oli selle koha peal tunduvalt tõhusam. Maali osakond keskendus sellele, mida teha asjaga. Et mul on nagu kohati kahju inimestest, kes sattusid sinna 18-aastasena ja kes õppisid seda, mida teha, aga kellele keegi ei olnud kordagi öelnud seda, et mis moodi. Et ma arvan, et mõlemad pooled on võrdselt õudsed. Et maalida ilma, et sul oleks ühtegi ideed, on täpselt sama õud. Et sul on väga palju ideid, aga sa ei oska maalida. See on väga lähedal oma uutsuselt, et liiga palju tehnikat või liiga palju juttu ja ideed, need on mõlemad, nagu see läheb äärmustesse, nii see läheb väga uutsaks. Ja kunstikool, enesest mõistetavalt selle ajal, kui ma kunstikoolis palju töötasin täiskohaga, ega ma väga midagi ei teinud. Sa ei jõua, kui sa oled päev läbi kedagi õpetanud, siis sa õhtul midagi ise väga enam ei tee. Aga tänu sellele, et ma olin sunnitud hakkama teistele inimestele rääkima seda, mida ma arvan, mis moodi võiks edasi minna, mis moodi asjad üldse käivad, siis selle seletamise käigus ma õppisin kogu aeg ise juurde. See on olnud lihtsalt üks väga pikk õppeprotsess. Nii, selle jooksul sa, ma vaatasin just järgi, et alates 95. aastast oled sa osalenud Tartu kunsti aastanäitustel.
Ja ma arvan, et esimene, kes mu sisse laskis, võis olla Ahti Sepet. Aha. Ja kõigil. Ahti Sepet oli kujundaja. See oli žüriiga nii kui nii. Mm-hmm. Ja. See oli žüriig, aga Ahti Sepet vist kujundas. Aga sa olid üldiselt nagu peaaegu kõigil enam vähem. No ma arvan, et ma olen vist peaaegu väikeste eranditega. Aga sa vähemalt, ma arvan, et kuskilt ka sealt, kuskilt 80-ndades sa juba oled külastanud kõiki neid astronautse. Kindlasti, aga lihtsalt, et ma ei saanud ise sisse. Et see oli mõelge tohutu õnnetus oli see kogu aeg. Et no, ma olin mitte lihtsalt andekas, vaid ma olin siis olnud kõige parem maal ja maalimas. Mm. Ja keegi ei saanud must aru. Nii et sa sümpatiseerid nendega, keda ma mõistan lasta. Neid. Ma mõistan neid täielikult, kes mind vihkavad. Mm. Et ma ei võtnud neid sisse. Ma mõistan teid väga hästi. Mm. Mis see... Milline või kuidas see, ütleme, selle aastanäituse roll on muutunud sinu arusaamade järgi nende aastate jooksul? Ka ma mõtlen mitte ainult see, kui sa oled osalenud, vaid juba 80-ndast siis, kui sa neid mäletad, ütleme. Ja, see on, võibolla ei ole küsimus mulle jälle. Et, ma arvan, et näiteks, et mina kui kunstnik ei pea määratlema selliseid suhteid. Mulle tundub, et ei ole. See, mis on muutunud koos ajaga, ma ei suuda. Sul on kunstiajaloolase küsimus. Ja. Sa pead selle andma kunstiajaloolasele selle küsimuse. Ma ei ole õige inimene vastama sellele, sest et minu jaoks see roll ei muutu. Mina kunstnikuna ei pea lahterdama, ma ei pea jaotama, ma ei pea tekitama erisusi. Ma leian kogu aeg, et nii kaua kui ma mäletan, on aastalõppu näitused olnud olulised, sellepärast, et nad näitavad mingisugust ajahetke. Ja that's it. Et see on lihtsalt üks oluline koht Tartu kunstimaastikul. Nad on olnud erinevad, aga ta lihtsalt on kogu aeg permanentselt üks oluline koht. Kui sa tahad saada ühte minu hinnangut, siis mul on tohutult kahju. Minu lapsepõlves ma läksin, ema viis mind Valligraavi kunstinäitustele ja ma olen siia maani, ma olen väga õnnetu, et Valligraavis ei ole näituse saale. See on minu jaoks nostalgiline probleem. Nad ei olnud saalid, on ju sellest sa saad aru? Jaa, nad olid saalid. No, väiksed saalid, ütleme siis. Jaa, aga see minek sinna oli väga nostalgiline. Kui ma sellest majast mööda lähen, mul tuleb meelde see, kuidas me läksime seal trepist alla ja läksime üles ja siis olid seal kõik need olulised näitused. No mina olen ka seal aastast 83. No ma kahtlustan, et sul on ka see sama probleem, jah. Aga ilmselt hullem kui mul. Aga sinu kui kunstniku jaoks see, et sa osaled seal, mis see tähendab? Ammu enam mitte midagi. Aga miks sa osaled? Sellepärast, et ma arvan, et kui ma olen Tartu kunstnik, siis ma pean. See on nagu mingisugune... See on kohustus minu jaoks. See on nagu minu kohustus osaleda... Selle... Aruanne. See on aruanne, jah. Et see, nagu ma lihtsalt ütlen, et ma olen endiselt olemas. Mm-hmm. Ma nüüd tegelikult ei teagi osatades, et noh, mul oli sel aastal oli praegu suurepärane selline paus, on ju, kuna ma kujundasin, siis ma ei pidanud selle peale üldse mõtlema. Ma ei tea, mis nüüd saab sel aastal. No, selline me jõuame ka. Me oleme sinuga juba selle näituse eelnevalt ühe sellise vestluse näituse teemadel pidanud, mis on all vaadatav ja mis on ka internetist kättesaadav. Aga siiski mingisuguseid asju selles osas võib korrata. Et nüüd selle vestlus me pidasime siis, kui näitus ei olnud veel päris valmis, kui ta oli siiski juba siukses päris kokkei staadiumis. Jaa, et no midagi oli juba näha, aga... Mm-hmm. Kas sa juba toona ütlesid, et see on sinu et see on kõik sinule jätnud sellise positiivse mulje, et kuidas sa nüüd tagant järgi nagu seda kujundusprotsessi ja ka ütleme seda näitust ennast kommenteerid? Ei, ma olen tohutult positiivne, sellepärast, et näituse kujundamine on, kui te teete esimest ja kui te teete teist ja kolmandat ja neljandat, et siis võib-olla siin tekivad, aga et kui te teete 50-ndat, siis sa tead nii täpselt, kuidas seda hierarhiat, kuidas on esimesel päeval on lihtsalt segadus ja siis teisel päeval nagu tõstad mingisugud asju ja kolmandal päeval tundub, et seda ei ole võimalik teha.
ja siis neljandal päeval sa saad aru, et nagu kõik tuleb ümber teha ja et tegelikult ilmselt see jääb avamata ja siis viiendal päeval see avatakse ja see kõik on väga hea. Et selline loomulik käitumisjuhend kujundajale. Et ei, mina arvan, et see on hea näitus. Ja mulle tundub, et ma olen nagu eriti õnnelik sellele, et mulle tundub, et ma tegin täpselt seda, mida ma lubasin oma tekstis, kui ma küsisin seda kujundust endale. Mulle tundub, et ma nagu sain sellega, mida ma lubasin hakkama. Ma tegin Tartu kunsti aasta lõppu näituse. Ma pean ka ütlema, et see Eesti juhtus täiesti juhlikult, et siis kui ma nendes samades ruumides tegin viis aastat tagasi seda Lätimaali näitust, siis sa üldiselt vein siin, mis ma hakkasime rääkima enam-vähem. Selles suhtes, et sa ei pidanud olema näitusse kujundaja tol hetkel, aga siis on kuidagi, see oli väga orgaaniline ja see ja Peetri puhul see minu arvates töötab, et ta suudab suhestuda teiste teostesse väga suure respektiga ja samas näha neid mitte ainuüksi üksik teostena, vaid sa suudan neid näha nagu näituse kontekstis, et nad mitte üksi ainult ei pea ise välja paistma, vaid nad peavad tegema näitust ennast, näitust tervikuna paremaks. Ja see viimane on raske koht. Ma arvan ka. Et üksik teose näitamine on tegelikult suhteliselt lihtne probleem, aga just nimelt, et kõik need, kes ei ole kujundanud gruppi näituseid, ei pruugigi tegelikult aru saada selle probleemi olemusest, et kui sa hakkad erinevaid kunstnike omavahel kokku panema, et mis tegelikult juhtuma hakkab. Et nad... see on, et no, proovige, võtke üks väike ruum ja pange sinna 10 egotsentristi kokku ja siis vaadake, kaua aega läheb, kui ukse alt hakkab verd voolama. Et tegelikult juhtub see sama asi, juhtub näitusel, et nende tohutute egode ühte ruumi panemine, et see ongi alati, see on tohutu õudus, unenägu, et sa tead, et ainukene selline ilus programm oleks see, et sa paned igal ühel annad ühe seina ja võib-olla vahed veel vahe seinad vahele, et nad vahele veel üksteist ei näeks ka, et nad ei saaks nagu kuidagi. Aga teiselt poolt on jälle jube põnev, et kui sa lased need egod lased kokku ja siis vaatad, et noh, mis juhtuma hakkab. Et gruppi näitus on alati selline võitluste mäng, et kes kellele parasjagu ära teeb ja kunagi ei tea, et kuidas kellelgi läheb. Tihti peale on niimoodi, et lähed näitusele, vaatad, et mingisugune selline pisike pilt virutab ühele suurele nii pika puuga ära, et oleks piilik selle suure autor olla ja siis tihti peale vastupidi. Et kunagi ei tea. See... Gruppi näitustel avanevad ootamatud üllatused, et mida isegi mina kogu oma kogemuse ja õppimuse ja maailmise, ma ei näe seda ette, et siis kui nad seal seinas on, et siis sa alles näed, et kuidas nad hakkavad üksteist mõjutama. Sa ei saa seda ette näha. Ma arvan, et mul on üks huvitavamaid vestlusi, või see oli väga vihane vestlus, kunstiteemad on olnud sinuga, siis kui me tegime kunstijoones näitust ja kus meil oli küsimus Laura Põllu ja Valve Janovi paigutamises, nagu, et kes sööb ära. Ja see oli väga vihane vaidlus, see oli üks viimased vaidlused meie tol hetkel, aga see oli minu arvates minu jaoks väga huvitav vaidlus. Aga sa oled nüüd, sa oled ka kureerinud näitused, aga sa oled kureerinud gruppinäitused, aga nüüd, kui sa oled nii palju kujundanud, et kas sul ei ole tekkinud tahtmist ka kureerida selles mõttes, nagu ma mõtlen, mitte gruppinäitust kokku panna, või sa kui ütleme kaasaakses mõttes kureerida näitust? No ma põhimõtteliselt, näed, juba vestus on läinud nii meeldivaks, et tegelikult me peame ikkagi kogu aeg rõhutama seda, et näitust kujundas mitte ainult Peter Krossmo, vaid tegelikult ka Mikle Kosinskaite Leedust, kellega ma koos elan, oli tegelikult ka selle näituse kujundaja. Ja ma loodan, et
me saame Tartus näha ühte Leedu kunstinäitust, mida me proovime millega kureerida siis selle sõna sügavamas tähendus, ehk siis me teeme ka valiku. Et mitte lihtsalt ei vaata seda sellele hunnikule otsa, mis on kohale tassitud ja siis proovid seda kuidagi seina peale panna, vaid väga selgelt ette kujundada näitust. Et käia kunstnike ateljeedes ja valida nende käest seda, mis sellele näitusele sobib. Nüüd sa tõid selle kohe ülesse, et teeme siis siia selle väikse kõrvale põike vahele, et nüüd sa elad, õpid töötad ja sööd. Töötad ja sööd Kaunases. Ja. Et ma saan aru, et selle taga on nagu isiklikud eraelulised põhjused. No selle on termin, et see on armastuse emigrantid. Okei. Okay. See on väga hea. See on väga kaasaegne termin. Ja ma arvan, aga sul vist on see tulnud see Kaunasesse kolimine suhteliselt valutud. Kui sa nüüd ütlesid seda, et nüüd sa oled tõepoolest täiesti tundmatu kunstnik. No nüüd ma olen ikka täiesti tundmatu, jah. Et selles mõttes on nagu päris uus ja huvitav olukord, et ma olen üle tüki ja ma olen ikka täiesti tundmatu kunstnik. Aga see tuli valutult, et nagu siit Tartust ära minna ja... Ei, kõik tuli valutult. Ma ei tea, võib-olla ma ei ole veel valutunud makanud, et kuna kõik leedukad on kindlalt veendunud, et eestlased on väga aeglased. Ja et me oleme nii aeglased, et see on lihtsalt, et meist aeglasemad võib-olla on veel ainult soomlased. Siis ma võib-olla ei ole veel valu tundma hakanud. Aga mis tunne on olla nüüd nagu selles suhtes, et nüüd sa oled tundmatu kunstnik? Jube hea. Jube hea. Jaa. Veel paremaks läheb kogu aeg. Kogu aeg läheb paremaks. Aga sa tunned ka seda, et kuigi Kaunas on ju Leedu maalikunsti pealin ja ta on selles... Mina vähemalt arvan niimoodi. Ja mul on tunne, et Kaunas on peale selle Tartu sõpruslind, Kaunas kunstnikel on Tartu ka väga suur side ja minu arvates on kogu aeg olnud ka läbi, ütleme, nõukogude ajast juba see, et Vilniusega oli Tartul keerulisem seda sidet. Et mis on see nagu erinevus või see ühine osa Kaunase ja Tartu vahel, et kui sa mõtled kunsti peale ja kunsti elu peale? Siin me peame tegema ühe ääremärkuse. Ja ääremärkus on selline, et ma tegelikult elan Kaunases alates septembrist, mis täna on jaanuar. Et tegelikult ma ei saa mingisuguseid väga suuri üldistusi teha. See oleks minust väga, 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 väga kohatu. Ma ei taju ei Leedu, Kaunasega Vilniuse kunstielu. Ma olen küll ka ennem seda septembrit olen ma käinud ilmselt keskmisest eestlasest rohkem Leedus ja Vilniuses ja Kaunases ja Leedus üldse. Ja ilmselt ka Lätis rohkem kui keskmine eestlane. Aga... No nüüd enam ei tea. Nüüd enam ei tea. Noh, Indrek veel võib siin... Ei, no nüüd käivad kõik Valgas. Jah, õige. Et aga... Natukene vara, ära veel küsi, ma ei näe seda absoluutselt veel, ma olen selle koha pealt ikkagi täiesti kott pimeduses. Et ma olen nii vähe näituseid näinud, ma olen näinud Vilniuses läbi aastate mingisugused asju, mida suurtes galeriides näidatakse ja ma arvan, et nad on nagu mõnes mõttes natuke värvilisemad kui meie... Et noh, see klišee lõuna poole natukene veel läheb värvilisemaks, mingis mõttes nagu töötab. Samal ajal nüüd, kui ma olen seal elanud, see kõik need klišeed kukuvad järjest kolinal kokku. Et see on põhjus, mille pärast ma ei julge nagu midagi öelda, et mis võiks olla samasugune klišee nagu leedukate, kõik eestlased on aeglased. On siis ilmselt meie klišee, kõik leedukad on katoliiklased, et unustage ära.
No, et see on täpselt samaväärne lausung või noh, et... Aga kui sa vaatad, ütleme, Tartu ja Kaunase vahet, siis selles suhtes, et mis on nagu maalikunsti positsioon võrreldes Tartuga. Tartus ma arvan, et me võime siiski suhteliselt julgelt, ma arvan, et see vaidlev olla vastu, et kui me ütleme, et maalikunst on Tartu kunsti elus esikohal, et kuidas seal selle kohal on? Ma ei oska öelda, ma olen nii vähe näinud ikkagi. Okay. Ma olen nii vähe näinud, ma ei saa öelda, et maalikunst on kõige olulisem. Mida ma saan öelda, et ma saan väga hästi aru, mida pärast Kaunase Tartu oma vahel hästi läbi saavad, sest et hoolimata sellest, et Kaunas on kolm korda suurem, on ta ikkagi tegelikult väga, väga väike ja armas ja kodune linn. Et, ja nüüd ma pean jälle ütlema, et aga ma elan kesklinnas. Ma olen ateljee kesklinnas. Ja ma ei ole selle aja jooksul kesklinnast väga palju väljas käinud. Ja muidugi on kodune. Ja ma, muidugi ma tean, et kui te sõidate bussiga Kaunase sisse, siis seal on vahepeal on nagu need mingisugused rajoonid, on ju, kuhu ma lihtsalt ei sattu, kus ka elavad inimesed, kes elavad Kaunases. Ma ei tea, mis seal, ma arvan, et ma isegi ei taha teada, mis seal toimub. Ma jään sinna kesklinna ilmselt ja kesklinnas on kõik väga hästi. Okei. Okay. No, aasta pärast me peame sinu ja Miglega peame siis järgmise vestluse ja siis me saame seda nagu üle küsida. Siis ma ka arvan, et me küsime Migle käest, et lasta ka räägib. Mida Tartust arvab. Selge. Aga kas sa oled, kui ma nagu ennem siin või viimanest küsimust nagu tegin, et sa oled sellega nõus, et Tartu nagu selle maali võib pida Tartu nagu selliseks esikunsti? No me vähemalt armastame niimoodi mõelda. Aga see vastab tõele või vasta? No ma arvan, et me, jah. Aha, okei. Okay. Ma hakkan tegelikult lõpetama oma nii. Sul tekis mingisugune kelmikas silmavaade, ma otsin, et kuhu see nüüd nagu... Ma ei lähe sellega kuhugi, ma lihtsalt näitan ikkagi vaatajatele kuulatele ära, et sa oled konservatiiv hingel. Aga et nüüd me hakkame jõudma lõpule ja siis saab siin vestelda publikumiga. Aga et ma küsiksin, et nüüd tagasi tulles selle näituse juurde, mille sees me oleme, et nagu siin viimaste päevade jooksul, et kui ennem on, ütleme, kui varasema ilmiste aastanäituste puhul on see, et see torm hakkab pihta koheselt peale avamist. See aasta on meri olnud selline tüüne ja rahulik. Tundub, et sul on õigus olnud, et sa oled oma tööga vist hakkama saanud. Aga siis viimaste päevade jooksul on hakatud rääkima natukene sellest, et seis on kesine. Ja. Et mida sina sellest arvad? No see sõltub, millega me võrdleme. Millega me võrdleme? Kui me ütleme, et midagi on kesine, siis me peame millegagi võrdlema. Ei, ma mõtlengi, et aga kas ta on... Millega mina võrdlen või? Võtame 10 aastat tagasi. Ei ole kesine, kõik on jube lahe. Mulle arusaamatul põhjusel on meil ikka Tartus ja Lõuna-Eestis rohkem maalijaid ja kunstnike, kui see riiki jõuab ülal pidada. Ja nad endiselt töötavad ilmselt suure tõenäosega mitte millegi eest. Lihtsalt sellepärast, et neile meeldib maalida. See on väga lahe. Järjest paremaks läheb. See, nüüd kui sa vaatad kõigele sellele tagasi, et siis see otsus hakata maalijaks ja olla vaene ja nüüd olla tundmatu kunstnik Kaunases. Vaene on rohkem nagu minu probleem, mitte maalijad. Aga kas see, et nüüd sa oled tundmatu kunstnik Kaunases ja need asja, et kas see kõik on seda väärt olnud? Muidugi. On ne? Jaa. No siis on hea. Et see nagu praegu on nagu rohkem, et ma tunnen siis ka nagu, ma tunnen nagu meie jutuajamise nagu alguse poole tagasi, et noh, probleem on nüüd selles, et noh, aga äkki oleks nagu graafikuna veel lahedam olnud. Et küsimus on väga lihtne, et ei, ma ei ole vaene. Ma olen täiesti ropprikas. Sellepärast, et ma teen seda, mida ma tahan ja ma olen sisuliselt kogu oma elu teinud seda, mida ma tahan. Ja
kogu aeg väga vaba selles. Ma ei tea, kas see olen mina või mul on lihtsalt õudselt vedanud, aga ka suhteliselt jäikades süsteemides on mul õnnestunud kuidagi läbi suruda see, et mul on vabadust teha seda, mida ma tahan teha. Nii et ma olen 46 aastat vana inimene, kes on teinud väga pikalt seda, mida ta teha tahab. Esimesed aastad ilmselt ei lähe arvesse, ma arvan. Nii et 46 ma ei ole teinud. Peame rääkima minu emaga, millal mul see otsustusvabadus saabus. Ja et kui ema jutuks tuli, tegelikult ema on väga hästi sõnastanud selle sama, mida ma just ütlesin. Ma ei mäleta, millisel põhjusel, aga see kõlas väga kaunilt ja see oli see, et mul on vend 2 aastat noorem, et kui vend oli jonnakas, järjekindel ja selline põikpäine, aga lõppude lõpuks tegi ta alati seda, mida ema tahtis. Et nagu kõigepealt oli lihtsalt, nagu võis minna kuni selline, et täieliku keeldumise ja eituseni on ju, ja lõppkokkuvõttes minu vend tegi alati seda, mida ema tahtis, siis mina olin alati kõige nõus ja ei teinud kunagi seda, mida ta tahtis. Ma näen, et see on väga head sõnad, millega lõpetada, väga südamlikult, nii et aitäh sulle, Peeter. Tänan.